Nej leej twg lub pob ntseg nrov nrov thiab tsis hnov lus zoo ces los mloog daim video ntawm no. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv yog Sua Kaj Siab, kuv nyob rau teb chaws Fab Kis. Kuv yog ib tug uas tus Cawmseej xaiv kuv los kho tib neeg ntiaj teb. Kuv yog tib neeg ib yam nej xwb, tab sis lub yeej koob yeej huam yog tus Cawmseej yog tus los pab los kho nej nawb. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws, kuv yog tus txhab txhais lus los yog tias tus cev ncauj cev lus xwb. Es kuv tham li ntawd qhia rau nej. Txuas ntxiv ntawm no mus, ces kuv yuav mus soj ntsuam txog tus uas nws ntsib qhov teeb meem hais txog nws lub pob ntseg nrov nrov thiab tsis hnov lus zoo. Yog nej yog ib tug tib neeg uas tab tom raug tus kab mob los yog tias tab tom raug qhov teeb meem ntawd no ces mloog txuas ntxiv mus kom tag daim video ntawm no seb puas muaj qhov uas yuav pab tau nej. Me ntxhais, twb yog es kuv mob mob kuv lub pob ntseg, kuv lub pob ntseg nrov nrov thiab zoo nkaus ib sab tsis tshua hnov lus tau ib lub xyoo no los lawm, ib sab hnov lus ces tam sim no ces pib sab tod tsis tshua hnov lus lawm, xav kom koj pab saib seb yog tim li cas es kuv ob lub pob ntseg ho tsis tshua hnov lus thiab kuv muaj mob es noj tshuaj los tsis ntxim li, koj saib seb tim li cas no ces koj ho qhia qhia rau kuv. Qhia rau koj paub raws li kuv soj ntsuam tshawb fawb txog rau ntawm koj tus kheej sab nqaij tawv roj ntsha mus rau sab ntsuj plig hais tias yog tim li cas tiag thiaj li ua rau koj ob sab pob ntseg ntawd nws nrov nrov thiab tsis hnov lus. Es puas yog koj mus raug mus tshav nyob rau qhov twg, los yog tias muaj ntsuj plig phem nyob rau qhov twg ho cuam tshuam koj thiaj ua rau koj ob sab pob ntseg ntawd tsis hnov lus thiab nrov? Ces kuv soj ntsuam no ces cov ntsuj plig ntawm no nws tsis yog koj mus raug mus tshav nawb. Es koj rov qab mus tshawb fawb nyob rau hauv koj lub cuab yim neej ntawm koj tus kheej hais tias koj puas tau mus saws mus yuav ib co khoom uas nws muaj ntsuj plig. Cov khoom muaj ntsuj plig no no ces nws yuav los ntawm ib co khoom xws li hais tias cov khoom uas lawv ua los txhawb koob hmoov yog noob neej ua na, hais tias yog khoom pov haum, khoom txhawb koob hmoov. Tej no koj puas tau mus saws mus yuav ib co khoom li no los rau qhov cov ntsuj plig ntawm no, raws li kuv soj ntsuam tshawb fawb pom no mas yog koj muab nyiaj mus saws mus yuav lawv los nrog koj nyob, koj yeej txaus siab coj lawv los nrog koj nyob hauv koj lub cev nawb. Es koj rov qab mus tshawb fawb koj tus kheej seb puas muaj qhov no. Kuv nrog lawv tham me ntsis hais tias kom lawv hais lus seb lawv hais lus zoo li cas, lawv tuaj qhov twg tuaj no ces lawv hais lus Thaib na. Es kuv qhia koj li ntawd, hais lus Thaib no no ces feem ntau raws li kuv mus kho kho tib neeg nyob rau txhua qhov chaw cov neeg ntsib teeb meem yog lawv hais lus Thaib no ces yuav tsum yog cov khoom npuv dam los yog tias khoom hau sam ib yam li ntawd na, lawv thiaj li hais lus Thaib. Es kuv qhia koj li ntawd rov qab mus tshawb fawb txog rau ntawm koj tus kheej, seb koj muaj cov khoom no pes tsawg yam nyob rau ntawm koj tus kheej. Kuv qhia rau koj hais tias ua neej nyob nyias muaj nyias txoj koob txoj hmoo nawb. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, pom luag ua zoo zoo tiam sis nyias muaj nyias txoj hmoo, tsam koj mus ua ho tsis haum koj ces ho muaj teeb meem rau koj. Es hais txog tej khoom muaj ntsuj plig no ces yuav siv los xav kom zoo mam siv thiab. Raws li kuv soj ntsuam no no ces cov khoom ntawm no nws nyob nrog leej twg tus tib neeg ntawd yeej tsis noj qab nyob zoo nawb. Es kuv qhia koj li ntawd vim lawv yog sab ntsuj plig, lawv yog tej ntsuj plig qus xwb, koj coj los nrog koj nyob hauv koj lub cuab yim neej, ces yeej yuav tsum muaj teeb meem tshwm sim rau koj. Lub sij hawm uas koj los yog koj tsev neeg tso qis ces yuav tsum raug teeb meem xwb. Es kuv tham li ntawd rau koj tig rov qab mus tshawb fawb txog rau ntawm koj tus kheej. Ib qho ntxiv no ces koj hais tias kom kuv tshawb fawb txog hais tias yog tim dab tsi tiag ua cas koj noj tshuaj los tsis ntxim tshuaj, koj muaj mob tej no koj noj tshuaj los nws tsis ntxim tsis pab koj, es yog tim dab tsi ua rau koj lawm tiag no ces kuv hais li no rau koj nawb. Raws li kuv soj ntsuam txog rau ntawm koj sab ntsuj plig thiab sab uas nqaij tawv roj ntsha no hais tias yog tim los ntawm cov tshuaj koj noj ntawd tsis ntxim koj roj ntsha xwb pom, los yog hais tias muaj qhov ua rau koj es koj noj tshuaj los thiaj tsis ntxim koj. Ces kuv soj ntsuam no ces nws yog los ntawm hais tias muaj ib co ntsuj plig ua rau koj thiab. Cov ntsuj plig ntawd kuv soj ntsuam hais tias nws los qhov twg los, nws los li cas los thiaj li los ua tau rau koj. Cov ntsuj plig ntawm no no ces koj rov qab mus tshawb fawb saib txog ntawm koj tus kheej hais tias Koj puas tau mus nqa ib qho khoom los yog yuav ib qho khoom lees txais ib qho khoom los ntawm ib tug txiv neeb los no na? Koj puas tau pais nqa ib qho khoom los yog lees txais ib qho khoom uas yog ib tug txiv neeb uas nws muab rau koj lossis tias yog ib tug siv yis na, nws muab rau koj? Ces thaum nws muab rau koj ntawd koj lees txais tau ib co ntsuj plig tsis dawb huv los nrog koj nyob thiab ua rau koj muaj mob muaj nkeeg, koj noj tshuaj los thiaj tsis ntxim koj na. Es kuv tham qhia koj li ntawd os, vim yog cov ntsuj plig ntawd ua rau koj xwb. Cov tib neeg uas nws raug cov ntsuj plig tsis dawb huv tsim txom no mas ua rau koj muaj mob roj ntsha, tiam sis koj noj tshuaj rau zoo nkaus noj zoo nkaus kuj ntxim thiab, noj ntau ces tsis ntxim lawm. Koj kho npaum cas los koj yeej tsis zoo li na. Es kuv qhia li ntawd rau koj, cov neeg uas nws raug cov ntsuj plig tsis dawb huv tsim txom mas nws kho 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 nws txom nyem tag vim hais tias muaj mob noj tshuaj rau zoo nkaus ntxim lawm, mus yuav ntau ntau coj los noj tsis ntxim lawm thiab, ces hloov dua cov tshuaj tshiab, ces kho kho ib qho twb tsis tau zoo twb pib dua qhov tshiab lawm thiab. Ces nyob rau ntawm tus tib neeg ntawd lub neej no ces nws yuav muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam thiab yuav muaj muaj mob muaj nkeeg na. Es kuv tham li ntawd rau koj es koj rov qab mus tshawb fawb txog rau ntawm koj tus kheej seb uas koj puas tau mus ua cov kuv hais ntawm no. Raws li kuv soj ntsuam no mas koj yuav tsum ua lawm na. Koj mloog daim video no tag yog muaj qhov twg koj tsis nkag siab no los kaw lus rau kuv nyob rau hauv Messenger na. Kuv hais rau nej cov uas nej thov txog tus cawm seej lub yeeb koob yeeb huam kom pab soj ntsuam saib txog nej lub neej, saib nej txoj koob txoj hmoo, soj ntsuam saib txog nej cev nqaij daim tawv, tsis hais sab nqaij tawv los yog sab ntsuj plig, soj ntsuam seb yog tim li cas thiaj ua rau nej lub neej muaj mob muaj nkeeg muaj kev nyuaj siab thiab ua rau nej txoj koob txoj hmoo phem phem. Cov uas nej kom tus cawm seej soj ntsuam nej txoj koob txoj hmoo li ntawd no ces kuv qhia li no rau nej nawb. Yog soj ntsuam ncaj qha rau nej tus kheej lawm no ces kuv tsis soj ntsuam saib dawb pub rau nej, vim tias ua neej nyob no no ces nyias muaj nyias txoj kev cai ntseeg, nyias muaj nyias kev cai dab qhuas pov hwm nyias thiab nyias muaj nyias tus ntsuj duab ntsuj plig. Thiab ua neej nyob no nyias muaj nyias tus yeeb ncuab, tsis hais sab nqaij tawv los yog sab ntsuj plig nawb. Nyias muaj nyias txoj kev npam kev khaum, vij sub vij sw nyob rau ntawm tus tib neeg uas yus soj ntsuam ntawd. Yog hais tias nej xav kom tus cawm seej soj ntsuam nej tiag tiag, nej xav tau kev pab, nej muaj mob txaus, nej txom nyem txaus, nej xav tau kev cawm dim tiag tiag, nej xav tau kev pab tiag tiag no ces nej yuav tsum tau ntiav tus cawm seej yeej koob yeej huam es kuv mam pab soj ntsuam rau nej nawb. Ho yog hais tias nej xav soj ntsuam saib ua si xwb no ces nej mus saib cov uas lawv saib nyob rau saum Facebook uas lawv niaj hnub tuaj saib ua tshais ua hmo nyob rau saum nawb. Es nyob rau ntawm tus cawm seej no ces nws yuav tsis muaj sij hawm yuav los ua si nrog rau peb tib neeg yaj ceeb. Es qhia ntawd rau nej txhua leej txhua tus. Es yog nej xav tau kev pab tiag tiag li no ces nej yuav tsum ntiav tus cawm seej lub yeej koob yeej huam. Qhov ntawd thiaj yog qhov tseeb, qhov ntawd thiaj yog qhov hais tias nej ua lawm nej xav tau kev pab tiag tiag, tsis yog nej xav tuaj ua si no na. Es tham li ntawd rau nej txhua leej txhua tus. Thaum kawg no nej leej twg yog ib tug tib neeg uas muaj mob ntau tsav ntau yam, nej twb siv ntau ntau qhov tshuaj lawm los yeej pab tsis tau nej li. Txhob tag txoj kev cia siab, mloog daim video no kom tag nws yuav muaj qhov pab tau nej. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv tij neej tsa nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv yog Sua Kaj Siab, kuv nyob teb chaws Fab Kis. Yog nej leej twg muaj mob xws li tsev nyuam poob qis, mob ceg mob duav, cev qhuav qhuav, mus rau li cov tib neeg uas mob mob laug mob mob ib ce tes taw cov caum yaum, mus rau cov poj niam chaw mos tsw ntxhiab tsw phem, mus rau cov poj niam los yog txiv neej uas muaj tus mob sib kis los ntawm qhov hais tias nej hnov nej tej nqaij rhia rhia, mus rau cov tib neeg uas nej muaj mob xws li hais tias ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, hlab ntshav rog, hlab plawv txhawv, mus rau cov tib neeg xws li nej pheej hnov nej lub cev cov caum yaum tag mus li. Txhob tag txoj kev cia siab, sau ntawv rau kuv, kuv muaj cov tshuaj kho tau cov tib neeg uas muaj mob li kuv tham tag ntawd. Dhau li ntawd mus yog nej leej twg muaj teeb meem hais txog nej lub plawv tsis muaj zog, plawv rhia rhia, los yog nej pheej hnov nej lub plawv tshee tshee tej no, txhob tag txoj kev cia siab, sau ntawv rau kuv, kuv kuj muaj cov tshuaj kho tau thiab. Dhau li ntawd mus, kuv hais rau txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, yog thaum uas nej noj tshuaj ntau yam los kho nej tus mob tus nkeeg los pheej tsis ntxim tshuaj, noj lawm los tshuaj mus tshuaj no ces kuv hais li no rau nej sawv daws, nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no peb yog tib neeg, peb muaj sab nqaij tawv thiab muaj sab ntsuj plig thiab. Ua neej nyob tib neeg nws yeej muaj tus ntsuj plig cia sia kav nws lub cev. Sab ntsuj plig no los nws yeej muaj nws ib sab zoo sab phem thiab. Yog hais tias thaum nej noj tshuaj ntau tsav ntau yam mus lawm es yeej tsis ntxim tsis pab nej li, yuav tau tig mus saib rau sab ntsuj duab ntsuj plig seb yog tim dab tsi. Yog thaum uas nej twb kho ntau yam uas nws tsis ntxim rau nej lawm, tsim nyog yuav tau soj ntsuam tshawb fawb saib txog nej lub neej. neej hais tias yog muaj dab tsi nyob rau hauv nej lub neej los yog ntawm nej tus kheej thiaj ua rau nej muaj mob muaj nkeeg rau nej sab roj ntsha sab nqaij tawv, nej kho npaum li cas los pheej tsis ntxim. Qhov ntawm no kuv xav qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv yog ib tug uas kuv twb kho tib neeg los tau ntau ntau lub xyoo no lawm. Yog thaum tus tib neeg uas nws muaj mob ntau ntau yam rau nws lub nruab nrog cev, nws mus nrhiav tshuaj los noj, thaum nyuam qhuav noj kuj ntxim, noj ntau mus zoo li tshuaj mus tshuaj yeej tsis chwv nws qhov mob. Tus tib neeg zoo li no nws yog muaj sab ntsuj plig ua. Yog li ntawd kuv hais rau txhua leej txhua tus, yog koj yog ib tug tib neeg uas muaj mob muaj nkeeg, koj twb sim ntau ntau hom tshuaj kho ntau ntau yam tsis zoo los txhob tag txoj kev cia siab. Yog koj pom kuv qhov video ntawm no, sau ntawv ncaj qha rau kuv, kuv ntseeg lawm tias yog koj muaj txoj kev cia siab los ntawm tus Cawmseej nws yuav pab tau rau koj na. Es yog nej leej twg ho xav yuav tshuaj, tsis hais hom tshuaj twg los yog nej xav kom kuv soj ntsuam tshawb fawb txog nej lub neej los yog hais tias nej xav kom kuv soj ntsuam tshawb fawb saib txog nej sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig hais tias yog tim li cas nej thiaj muaj mob muaj nkeeg, lossis nej ho xav yuav hom tshuaj twg los kuj sau ntawv ncaj qha rau kuv tus Facebook Sua Qhia Tshuaj Ntsuab mus rau tus Facebook Sua Kaj Siab Nplees. Es peb mam li sib ntsib dua. Yog koj pom tau hais tias daim video ntawm no nws muaj txiaj ntsig rau koj, nws yuav pab tau rau koj thiab ho muab share mus rau lwm leej lwm tus kom lawv pom es lawv thiaj li pab tau lawv tus kheej thiab. Peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug uas nej los koom kuv daim video ntawm no thiab nej ho pab share rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus.